Inkontru, l-almanakk kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Apparti l-briju tal-festi li rħula Maltin qed iqajmu s-sajf b'mużika brillanti. Kirkop jiċċelebra il-Kirkop Summerfest ma' DJs vari u tribute bands ta' Coldplay u The Beatles. Għaxaq jimla Għaxaq Grounds b'mużika ta' Pink Floyd ma' Brit Floyd u l-pjanist Harry Waters. U l-Ħamrun ukoll jiċċelebra b'festa ta' mużika fi triq prinċipali tar-raħal b'Summer Vibes b'mużiċisti bħal Steve Edwards u Ivan Grek. L-arti visiva wkoll hija prominenti matul is-sajf. Il-kamra ta' fuq jippreżentaw il-wirja Domestic Bloom tal-artista Martina Darmanin li tesplora l-ambjent ikkulurit ta' djarna.